Alah bara kali tamui mamak, eh? Lapan kali den caliak nah. Ndak ado babawo sabagai alah deh. A nan babawo ndak ado deh. Bawo ndak ado deh, badan den bawo kin. Ha, di sinan salahnyo nasi deh. Bisuak mah, dak beko ka anta lai. Nyo di ma di ampek usawo, eh? Iyo. Ha, pai das kin, buah lanit kin. Dak pastak, Bok. Buah tangan awak. Tah, be, macam malu lah. Ha, jadi, yo, sidek ajak nak namir. Wah, ajo lai gaek ko lai ko, ha. Ajo masalah lai. Madu ayam. Ha. Madu ayam. Yo, si, madu ayam bah, kah? Nak baralek jo Caca ko, ah. Nak baralek Caca, jadi alunyo masalah sudah, masalah jo mamak tadi dah. Lu dah nak amuah yo dah. Baok lanit ka sinan. Kacau, diisian dalam botol. Suruah minum, aku minum lamak mah yo. Amak tu kan cok sakik pinggang mah.